أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. فإن تبت ثم نقضت التوبة وعدت إلى الذنب ثانيا فعد إلى التوبة مبادرا. وقل لنفسك لعلي أموت قبل أن أعود إلى الذنب هذه المرة. وكذلك ثالثا ورابعا. وكما اتخذت الذنب والعودة إليه حرفة، فاتخذ التوبة أيضا والعودة إليها حرفة. ولا تكن في التوبة أعجز منك في الذنب، ولا تيأس، ولا يمنعك الشيطان من التوبة بسبب ذلك، فإنه دلالة الخير. Bismillahirrahmanirrahim. Ci peubuet volume cit tu. Bèk meungong. Hai ci jak aju peubuet weng. Maka jika telah engkau bertaubat, ثم نقضت التوبة, kemudian engkau runtuh akan taubat, وعدت, dan engkau kembali kepada dosa pada kali yang kedua, فعد إلى التوبة مبادرا, maka kembalilah kamu kepada taubat hal keadaan kamu itu yang bersegera. وقل, dan katakan bagi diri kamu, apa engkau katakan, لعلي أموت قبل أن أعود إلى الذنب هذه المرة. Mudah-mudahan matilah aku sebelum bahwa aku kembali kepada dosa pada ini kali. وكذلك ثانيا, dan seperti demikian pada kali yang ketiga dan kali yang keempat. Jadi, apabila ka tapeubuet, ya, lagèe nyang ka lheueh peugah likot, nyan berarti taubat geutanyoe nyan ka sahih. Ka sah taubat geutanyoe. Meunyoe ka sah taubat, kemudian ka tareuleuh taubat nyan, ka takeumbali keupada berbuat dosa pada kali nyang keudua, nyan wajéb keumbali lom keupada taubat seucara seugera. Taubat nyang peurtama keunoe, kali nyang peurtama ka sah. Ureuëng nyan ka lheueh tameujanji han lé tapeubuet dosa, teunyata dudoe rhot lom dalam buet dosa, ka roh meupeubuet lom dosa, ka taruntuhkan taubat. Nyan wajéb geutanyoe beuseugeura keumbali keupada taubat lom. Ya. Taubat nyang awai, ya, nyan teutap ka geuhuköm keupada sah. Ka rhot lom dalam dosa, maka keumbali lom keupada beutaubat. Lheueh nyan beutakheun bak droe teuh. لعلي أموت, mudah-mudahanlah aku itu aku mati. Matilah aku sebelum bahwa aku kembali kepada dosa ini kali. Ya. Takheun lam jiwa droe teuh, takheun bak droe teuh. Ya. Mudah-mudahan lôn maté, yoh gohlom lôn kembali kepada berbuat dosa pada kali ini. Phon-phon ka sah geutanyoe taubat. Dudoe ka rhot lom dosa, bertaubat lom. Ya, nyang watée tabeurtaubat lom takheun bak droe teuh, mudah-mudahan, ya, nyoe han lé meukeumbali keupada dosa, lam artian, ya, awai maté geutanyoe deungon keuseumpatan untuk berbuat dosa. Ya, mudah-mudahan awai lôn maté keutimbang deungon keumbali keupada berbuat dosa. Wa kadzalika salisan, tsaniyan wa rabi'an. Dan seperti demikian pada kali yang ketiga dan kali yang keempat. Lheueh tapeubuet dosa kali kedua, tataubat lom dengan syarat-syarat nyang ka lheueh paih likot. Ternyata dudoe rhot lom dalam dosa, bersegera lom kepada taubat. Dan katakan kepada diri kita, "La'alli amutu qabla an a'uda ila dzambi." Ya, mudah-mudahan beuawai maté lôn. Ya, mudah-mudahan ulôn maté, yoh gohlom lôn rumpok peubuet dosa kali selanjutnya. Ya. Lheueh tataubat kali nyang keulhée, jatuh lom dalam dosa, bertaubat lom. Ya. Dan kheun lom lagée nyan bak jiwa geutanyoe. Wa kama ittakhadta dzamba wal auda ilaihi hirfatan fattakhidhit taubata aidan wal auda ilaiha hirfatan. Dan sebagaimana barang engkau jadikan akan dosa dan kembali kepada dosa, akan keu, ya, peue makna hirfatan, makna sinaatan. Nya sinaah kan bikinan. Ni bahasa laén peue teuh? Dan sebagaimana barang engkau jadikan akan dosa dan kembali kepada dosa akan aktivitas, maka jadikan olehmu akan taubat pula dan kembali pada taubat akan aktivitas. Ya. Lagée tajadikan dosa sebagai aktivitas geutanyoe, taubat beulagée nyan cit. Ya, bék bak dosa yakin geutanyoe, bak taubat, beu lagée yakin peubuet dosa meunan beuyakin, ya, bak taubat. Meunyoe dosa nyan ka jeuet keu rutinitas geutanyoe, taubat pun jadikan sebagai rutinitas. Wala takun fit taubati a'jaza minka fi dzambi, dan jangan adalah engkau pada bertaubat itu lebih lemah daripada engkau pada berbuat dosa. Bék sampai geutanyoe peubuet dosa teuga, taubat leumoh, hana imbang. Nah, lagée kuat peubuet dosa meunan beukuat taubat. Wala tai'as, dan janganlah engkau berputus asa. Ha, lé nyan gara-gara geutanyoe peue lheueh taubat, rhot lom lam dosa, taubat lom, rhot lom lam dosa. Ya, bék sampai geutanyoe putus asa terhadap rahmat Allah. Ya, tetap geutanyoe, ya, beuna harap kepada pengampunan Allah. Wala yamna'ka syaitanu minat taubati bisababi dzalik, dan jangan menegah akan engkau oleh syaitan daripada bertaubat dengan sebab demikian. Demikian runtuh taubat. Nah, bék sampai geutanyoe ipeukeulabée lé syaitan. Ipeugah lé syaitan, "Peue kajak taubat? Lheueh kataubat kapeubuet lom dosa." Ya, peue na arti kataubat nyang keureugoe mantong? Ya, nyan meunyoe lagée nyan disah lé até teuh, nyan berarti atra syaitan peugah. Ya, ipi syaitan ipeureulée geutanyoe bék tataubat. Até ipeugah lagée nyan ikab. Ya, pulom bak geutanyoe. Sang-sang hana makna bertaubat apabila kembali jatuh di dalam berbuat dosa. Padahai kon, taubat tetap bermakna. Ya, walau meuulang-ulang dosa, meuulang-ulang taubat. Sabab dalam ayat kan Allah nyan Tawwab neupeugah. Ya, Tawwabur Rahim. Allah Taala Tawwab. Peue makna Tawwab? Nyang peue kheun sangat banyak menerima taubat. Sangat banyak menerima taubat. Até kheun banyak menerima taubat, banyak terjadi dosa. Peubuet dosa, taubat. Neuteurimong lé Allah. Rhot lom lam dosa, peubuet lom, taubat. Nyan baru dua goe taubat. Ya. Jadi hana peue kheun, hana halangan bak Allah gara-gara meuulang-ulang taubat pun han teurimong lé. Ya, kon, tetap Allah Taala nyan Tawwab. Setiap kali manusia itu bertaubat, tetap Allah Taala neuteurimong taubat. Nyan biasa nyang ramé tareumpok, ureuëng jak u haji muda-muda. Geutham lé ureuëng tuha-tuha bacut. Peue ka jak u haji awai that? Muda geutham teuh. Teuka woe inan teungoh reuloh haji-haji gob. Ya. Nyan ureuëng tham nyan Iblih nyan. Saban lagée peugah lé Iblih kan? Peugah lé Iblih, Iblih hana makna nyang ka tobat. Muda geutham teuh, rhot lom lam dosa. Ya. Nyan biasa nyang bak ureuëng jak u haji nyang teurumpok nyang bahasa nyan. Padahai kon nyan. Kadang lheueh tataubat maté teuh. Kadang lheueh taék u haji hana teurumpok treuk. Kan? Pane meumpok buet dosa lom. Nah, tajak keudeh u haji ka meuninggai tideh. Jadi peungeut lé syaitan. Fa innahu dilalatul khair. Maka sesungguhnya menjadikan taubat itu ke aktivitas, itu dilalah kebaikan. Itu tunjukan terhadap kebaikan. Ureuëng nyang geujadikan taubat geuhnyan sebagai aktivitas. Ureuëng menjadikan taubat sebagai aktivitas, nyan adalah dilalah terhadap kebaikan. Ya, jadi kon hina, kon hana gét. Ya, kon kejahatan. Ya. Ya. Jadi ittikhad, menjadikan taubat nyan sebagai rutinitas, sebagai aktivitas gitu ya, nyan dilalah terhadap kebaikan. Nyan tanda na kebaikan bak geutanyoe. Hai kebaikan jih peue kheun rot taubat. Ya, dosa nyan kon kebaikan. Tapi rot segi bertaubat, ya, nyan kebaikan. Lagée peue kheun nyang ka lheueh teupeugah ureuëng nyan. Ya. Allah Taala neusöm taubat dalam maksiat, neupeuteubiet taubat daripada maksiat. Karena maksiat, maka ureuëng bertaubat. Meunyo hana maksiat, hana taubat. Ama tasma'u qaulahu sallallahu alaihi wasallam, "Khiyarukum kullu mutafattinin tawwab." Adakah tidak engkau dengar akan sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam? Apa sabdanya? "Khiyarukum kullu mutafattinin, kullu mutafattinin tawwab." Bermula sebaik-baik kamu itu tiap-tiap orang yang terfitnah lagi yang banyak taubat. Ya, ureuëng nyang le terfitnah dengan dosa, gara-gara le terfitnah nyan dengan dosa, banyak taubat, nyan termasuk manusia pilihan, kheun lé Nabi. Ai kasirul ibtila'i bidzambi kasirut taubati minhu. Artinya, orang yang banyak terkena bala dengan berdosa lagi banyak taubat daripadanya dosa. Mutafattin, makna jih peue? Kasirul ibtila bidzambi. Makna tawwab, kasirut taubati minhu. Ya, mutafattin ureuëng nyang le keunong fitnah deungon dosa. Ya, le rhot gobnyan dalam buet dosa. Tawwab, le taubat. Nyan ureuëng nyang lagée nyan teumasok neupeugah lé Nabi, khiyarukum. Warruju'i ilallahi jalla jalaluh bin nadamati wal istighfar. Dan kembali kepada Allah yang maha besarlah kebesarannya Allah, bin nadamah, dengan penyesalan dan istighfar. Jadi, le taubat, le rujuk kepada Allah. Ya, dengan penyesalan dan istighfar. Nyan adalah ureuëng nyang gét, neupeugah lé Nabi. Wa tadzakkar qaulahu subhanahu, dan ingat olehmu akan firman-Nya Allah Subhanahu wa Taala, "Wa may ya'mal su'an au yadhlim nafsah, summa yastaghfirillaha, tajidillaha ghafurar rahima." Dan bermula siman yang beramal ia nyaman akan kejahatan, atau menzalimi ia nyaman akan dirinya, kemudian minta ampun ia nyaman akan Allah, niscaya memperdapat ia nyaman, yajidillah, niscaya memperdapat nyaman akan Allah, akan yang Maha Pengampun, lagi yang Maha Gaséh Sayang. Beuingat deh. Ya. Beuhadir dalam até geutanyoe. Firman Allah, neupeugah lé Allah, sibarang kasoe ureuëng nyang berbuat amal kejahatan atau dizalem droe keudroe, kemudian diistighfar kepada Allah, ya, ditaubat kepada Allah, nyan pasti akan didapati Allah yang Ghafur lagi yang Rahim. Allah nyan Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Jadi, ya'mal su'an, ya, berbuat ia kejahatan. Lheueh nyan yadhlim nafsah. Ya, meunyoe kejahatan nyang ipeubuet bunoe nyan, na meudaleh ngon gob. Atau hana meudaleh ngon gob, idalem droe keudroe. Ipeubuet buet dosa, hanya meularat keudroe. Ya, meunyoe peue kheun su'an bunoe likot, ya, nyan na meudaleh deungon ureuëng laén, kejahatan nyang jipeubuet nyan, ya, peue kheun na berkaitan deungon ureuëng laén. Jadi, tazalem keudroe teuh atau, ya, menzalimi ureuëng nyang laén, atau kejahatan-kejahatan nyang laén lom, ya, kemudian tabertaubat kepada Allah, nyan pasti geutanyoe akan tadapati Allah akan yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Fahadhihi, hadhihi wabillahi taufik, maka bermula ini, itu, ini pembicaraan yang sangat besar. Wabillahi taufik, dan sabit dengan Allah itu taufik. Jadi taufik khalqul qudrati ala ta'at. Menciptakan kekuatan, kesanggupan di ateueh taat. Fahuwa akhassu minal i'anah allati hiya khalqul qudrati alal fi'li sawa'un kana ta'atan am la. Dianya taufik itu lebih khusus daripada i'anah. Bantuan, membantu. I'anah allati dianya i'anah itu menciptakan kesanggupan di atas berbuat. Sawa'un kana ta'atan, bersamaan adanya perbuatan nyan itu taat atau tidak. Jadi i'anah, ya, menciptakan kekuasaan lé Allah Subhanahu wa Taala untuk melakukan sesuatu. Nyan i'anah kan, bantuan. Peue keuh sesuatu nyan taat atau kon taat. Meunyoe taufik, ya, menciptakan kesanggupan khusus di ateueh taat, nyan taufik. Neubri keukuatan lé Allah Taala untuk peubuet-buet nyang taat. Meunyoe i'anah, neubri keusanggupan lé Allah Taala di ateueh saboh-saboh peurbuatan, peue keuh peurbuatan nyang taat atawa kon. Fabainahuma umumun wa khususun mutlakun. Antara taat, antara taufik dan i'anah nyan umum, khusus, mutlak. Tiep-tiep taufik adalah i'anah. I'anah gohlom teuntée taufik. Fal i'anatu a'am. Nah, maka bermula i'anah itu lebih umum. Wa qila, dan dikatakan orang, "Inna taufiqa khalqut ta'ati." Ya, sesungguhnya taufik itu menciptakan taat. Wa hadza aqrab. Li'anna taufiqa ma'khuzun minal wifaq. Wa huwa yahsulu bit ta'at. Karena bahwa sungguh taufik itu diambilkan daripada wifaq. Dan bermula dianya wifaq itu hasil ia dengan taat. Jadi na pendapat ki bah makna taufik peue, neuciptakan taat lé Allah Taala bah sidroe-droe ureuëng. Nyan leubeh toe makna lagée nyan dengan lafai. Dengan lafai taufik. Jadi makna murad jih leubeh toe dengan makna lughat. Karena taufik diambilkan daripada kata-kata wifaq. Ya, muafakat. Wifaq nyan hasil jih dengan taat. Buet geutanyoe nyang muafakat dengan perintah Allah, nyan taat. Nyang mukhalafah dengan Allah Taala, maksiat. Faslun. Wa jumlatul amri annaka idza btada'ta fabara'ta qalbaka 'aniz dzunubi kulliha bi an tuwattinahu 'ala alla ta'uda ila dzambi abadan albattata illa ma kana minka fi ilmillah 'ala wajhin alimallahu subhanahu wa ta'ala sidqa azmika min qalbin taqiyyin wa turdil khusuma bima amkanaka wa taqdil fawaita bima taqdiru alaih wa tarji'u fil bawaqi ila Allah subhanahu wa ta'ala bil ibtihal wa tadarru'i liyakfiyaka dzalika. Summa tadhhaba fataghtasila wa taghsila siyabaka wa tusalliya arba rakaatin kama yajib. Dan bermula kesimpulan urusan itu bahwa sungguh engkau, apabila telah engkau mulai, fabara'ta, maka engkau lepas akan hati engkau daripada segala dosa, seluruhnya dosa. Kiban surah dengan bahwa engkau kuatkan akan dianya hati di atas bahwa tidak engkau kembali kepada dosa selama-lama sekali-kali. Illa ma kana minka, kecuali barang yang adanya barang daripada engkau di dalam ilmu Allah, di atas cara yang mengetahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala akan benar azam engkau daripada hati yang bersih, dan engkau ridakan akan orang-orang yang terzalim, bima amkanaka, dengan barang yang mungkin ia barang akan engkau, wa taqdil fawaita, dan engkau qada akan segala kewajiban yang luput, bima taqdiru alaih, dengan barang yang sangguplah engkau di atasnya barang, Wa tarji'u, dan engkau kembali pada yang tersisa kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan berdoa dengan ikhlas dan merendahkan diri, supaya bahwa neupeumada ianya Allah akan engkau akan yang demikian. Watée geutanyoe ka tamulai taubat, ka taibtida. Dalam taubat, ka tabebaskan até geutanyoe daripada seluruh buet dosa. Makna jih, ka taazam nyang kuat lam até geutanyoe bahwa han lé tapeubuet dosa seulama-lama. Keucuali atra nyang ka meutuléh dalam ileumé Allah, lagée nyang neuteupeue lé Allah. Ya. Di ateueh wajah nyang neuteupeue oleh Allah Taala akan benar azam engkau. Ya. Ka talepaskan até geutanyoe, han lé tapeubuet dosa, ya, keucuali atra nyang ka meutuléh dalam ileumé Allah. Kiban cara nyang tabarak, ya, talepaskan até geutanyoe? Hai di ateueh jalan nyang neuteupeue lé Allah Taala benar azam geutanyoe. Arti jih kon tapura-pura. Ya, beutôi neuteupeue lé Allah. Ya, atra lam até geutanyoe memang nyan azam geutanyoe untuk han lé peubuet dosa. Teujadi daripada até nyang beureuséh. Lheueh nyan nyang keudua, ka lheueh tapeuridha ureuëng-ureuëng nyang geutanyoe zalém meunurot hal nyang mungken. Lagée ka lheueh peugah di likot. Bayeue atau lakée meuáh. Lheueh nyan ubena keuwajéban nyang tinggai ka takada meunurot keusanggopan geutanyoe. Nyang teusisa na ridha khasam nyang hana mungken, na buet wajéb nyang tatinggalkan nyang gohlom takada. Nyan nyang sisa nyan mandum taseurahkan keupada Allah Taala, tarujuk keupada Allah Taala deungon ibtihal, berdoa nyang tulus dan ikhlas. Lheueh nyan tadarru', tapeuhina droe teuh keupada Allah Subhanahu wa Taala, deungon harapan supaya Allah Taala neupeumada nyang atra-atra nyang teusisa nyang hana tapeubuet nyan beuneupeumaáh deungon. Summa tazhaba, kemudian engkau berangkat, engkau berjalan, fataghtasila, maka engkau mandi. Wa taghsila tsiyabaka, dan engkau basuh akan pakaian engkau. Wa tusalliya, dan engkau sembahyang akan empat rakaat, kama yajib, sebagaimana barang yang wajibnya barang. Ya, jak bak teumpat taubat, manoe. Ha, lheueh nyan bajée-bajée geutanyoe nyang beugleh. Ya, seumayang peuet rakaat. Kama yajib, sebagaimana barang nyang wajéb ia. Hai lagée na droe, lagée keuwajéban-keuwajéban, ya, bak seumayang, ya. Ya, fi tatwil wal qiraah kama fi Sirajis Salikin. Ya, meunyoe lam Sirajus Salikin peue kheun? Ya, seumayang nyang peuet rakaat nyan, ya, geuyue peupanyang. Óh lheueh nyan na ayat, na qiraah nyang khusus. Mungkin qiraah nyang khusus nyan, ya, meunyoe nyang kon kul-kul nyan gohlom jeuet teuh. Ya? Ya. Em teuh geuyue baca surat Taubat teuh. Ya, memang kon gohlom jeuet nyan. Meunyoe kul wala ka kul nyan, insya Allah. Ya. Enteuk meuhana jeuet qiraah nyan, baca peue nyang jeuet. Ya, meunyoe nyang geuyue kama yajib inan, peue kheun fi tatwil wal qiraah kama fi Sirajis Salikin. Ya. Na geuyue peupanyang seumayang peuet rakaat nyan dan na qiraah ayat nyang teuteuntu. Qala Sya'rani, neukheun lé Sya'rani, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Ma min abdin yuznibu dzamban summa yaqumu fayatatahharu summa yusalli summa yastaghfirullah illa ghufira lahu. Summa yaqra'u." "Walladzina idza fa'alu fahsyatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru lidzunubihim." Al-ayah. Nah. Sibarang gasoe ureuëng nyang ipeubuet desya, keumudian didong, keumudian makai peusuci droe, keumudian iseumayang, keumudian dilakée amphon bak Allah, nyan neupeuamphon desya jih lé Allah. Keumudian neubaca ayat lé Nabi, ya, "Walladzina idza fa'alu," dan orang-orang apabila melakukan oleh mereka itu akan perbuatan yang keji, atau menzalim oleh mereka itu akan diri mereka itu, zakarullaha, ya, niscaya teringat oleh mereka itu akan Allah. Fastaghfaru, maka diistighfar oleh mereka itu bagi dosa-dosa mereka itu, hingga akhir ayat. Ya. Nyang keu dali neupeuamphon desya. "Wa tada'u wajhaka 'alal ardi," dan engkau letakkan akan muka engkau di atas bumi. Ya. Nyoe kaifiah jih. Cara. Peuduek muka di ateueh bumoe. "Fi makanin khalin," pada tempat yang sunyi. "La yaraka illallah subhanahu wa ta'ala," yang tidak melihat akan engkau kecuali oleh Allah Ta'ala. Ya, jak bak saboh teumpat nyang sunyi, hana ureuëng nyang laén. Ya. Cok muka, peuduek ateueh tanoh. "Summa taj'alat turaba 'ala ra'sika," kemudian engkau jadikan akan tanah di atas kepala engkau. "Wa tumarrigha wajhaka," dan engkau garuk akan wajah engkau, "alladzi," dianya wajah itu yang paling mulia segala anggota engkau, "fit turabi," pada tanah, "bidam'in jarin," dengan air mata yang mengalir. "Wa qalbin hazinin," dan dengan hati yang gundah. "Wa sautin alin," dan dengan suara yang tinggi. "Wa tazkura dzunubaka," dan engkau ingat akan dosa-dosa engkau. "Wahidan wahidan," satu per satu. "Ma amkanaka," barang yang mungkin yang barang akan engkau. "Wa taluma nafsakal asiyata," dan engkau cela akan diri engkau yang maksiat ianya diri. "Alaiha," di atasnya, di atas, dan engkau cela akan diri engkau yang maksiat ianya diri engkau di atasnya segala maksiat. "Alaiha ay ala sahibiha." Ya, di atasnya, artinya di atas sahibnya jiwa. Ya. "Wa tuwabbikhaha," dan engkau remehkan akan dianya jiwa. Ya, taubeh nyang tapeukhek. Tacela bijeuet. "Wa taqulu," dan engkau katakan, "Amma tastahina ya nafsu?" Adakah tidak malulah engkau, wahai nafsu? "Ama ana laki an tatubi?" Adakah tidak sampailah waktu bagi engkau, adakah tidak sampai waktu bagi engkau oleh bahwa engkau bertaubat? "Alaki taqatun bi'adzabillah?" Adakah bagi engkau itu kesanggupan dengan azab Allah Subhanahu wa Taala? "Alaki hajatun bisakhtillah subhanah?" Adakah bagi engkau, hai nafsu, itu hajat dengan murkanya Allah Subhanahu wa Taala? Ya. "Wa tadzkuru min hadza katsiran wa tabki," dan engkau ingat daripada ini hal keadaan yang banyak. "Wa tabki," dan engkau menangis. "Summa tarfa'u yadaika," kemudian engkau angkat akan dua tangan engkau kepada Rabb yang Maha Pengampun, Subhanah. "Wa taqulu," dan engkau katakan, "Ilahi abdukal abiq," wahai Tuhanku, bermula hamba Engkau yang telah lari ianya hamba, "raja'a ila babika," Itu telah kembali ianya hamba kepada pintu Engkau. Abdukal asi, bermula hamba-Mu yang maksiat ianya hamba. Itu kembali ianya hamba kepada kebaikan. Abdukal muznibu ataka bil uzri, bermula hamba Engkau yang berbuat dosa, itu mendatangi ia akan Engkau dengan keuudhoran. Fa'fu anni, maka maafkan olehmu daripadaku, bijudika, dengan kemurahan Engkau. Wa taqabbalni bifadlika, dan terimalah olehmu akan daku dengan karunia-Mu. Wandur ilayya birahmatika, dan lihatlah olehmu kepadaku dengan rahmat-Mu. Allahummaghfirli ma salafa minad dzunub. Ya Allah, ampunlah bagiku, ampuni olehmu bagiku akan barang yang telah lalu daripada segala dosa. Wa'simni, dan pelihara olehmu akan daku pada barang yang tersisa, ianya barang daripada ajal. Fa innal khaira kullahu biyadik, maka sesungguhnya kebaikan, seluruhnya kebaikan itu di tangan-Mu. Wa anta bina raufur rahim, dan bermula Engkau dengan kami itu yang Maha Pengampun, yang Maha Memaafkan, lagi yang Maha Gaséh Sayang. Summa tad'u du'a asyiddah, kemudian engkau berdoa akan doa syiddah. Doa berat. Syiddah ini kurbah, doa kesempitan. Wa huwa, dan bermula dianya doa, muhla azaimal umuri. Ya muhla azaimal umuri. Ya muntahi himmatil mahmumin. Ya man idza arada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Ahatat bina dzunubuna, antal madkhuru laha, ya madkhuran likulli syiddatin. Kuntu udakhiruka li hadhihi sa'ah, fatub alayya, innaka antat tawwabur rahim. Summa aksir minal buka wat tadhallul wal tadarru' wat tadarru' wa qul ya man la yashghaluhu sya'nun an sya'nin wala sam'un an sam'in. Ya man la tughallituhu kasratul masail. Ya man la yabramuhul ilhahul mulihina. Aziqna barda afwika wa halawata maghfiratika birahmatika ya arhamar rahimin. Innaka ala kulli syai'in qadir. Nyan doa syiddah. Na payah tapeurati nyan. Oh, na payah tapeurati bahasa Arab. Ra'fah, rauf makna jih peue kheun syiddatur rahmah. Ha, rauf geucok daripada ra'fah. Fa'fu anni, maka maafkan olehmu. Peue kheun? Pat bunoe, wa anta bina raufun. Ya, rauf geucok daripada ra'fah, makna ra'fah syiddatur rahmah. Ya, brat that gaséh sayang. Jadi rauf, ya, bacut taho ngon makna rahim. Rauf, zu ra'fah makna jih. Ya. Syiddat makna ra'fah bunoe syiddatur rahmah. Atau nihayatur rahmah. Rauf zu syiddatir rahmah. Ya, yang mempunyai kasih sayang yang sangat berat. Nyan leubeh khusus daripada rahim, bah. Nah, raufun, nyan leubeh khusus daripada rahimun. Meunyoe rahim, yang lemah lembut di atas orang yang berdosa dengan taubat. Yang lemah lembut di atas aulia dengan ismah. Nyan meunyoe rahim. Ya. Wa qila huwallazi satara ma ra'a minal uyub. Ya, kheun ki, meunyoe rauf nyan yaitu orang yang menutup akan barang yang melihat ia daripada segala aib. Summa afa amma satara minadz dzunub, kemudian memaafkan ia daripada barang yang telah menutup ia daripada dosa. Kheun ki alladzi sana auliya'ahu an mulahadzatil asykal. Ya. Alladzi yang membentengi akan aulia-aulianya daripada mulahadah bentuk. Geubenteng para aulia sehingga hana deuh kalon bentuk. Ka. Peue makna doa, doa syiddah, ya muhalla azaimal umur, wahai yang melepaskan akan segala yang besar-besar segala perkara. Nyoe nyan makna, ya mudhir. Peue? Nyoe dalam najim, iyum. I luwa najim. Takalon makna geuboh dalam ya mudhir kabairaha. Nyan cocok beu najim. Mujli, mujli bareh, ajla, jala, jalaya. Ya mujli azaimal umur, wahai yang menampakkan, wahai yang menampakkan akan yang besar-besar segala perkara. Ya muntahi himmatil mahmumin. Wahai yang membatasi akan himmah orang-orang yang mahmum, yang digundahkan. Ya man idza arada, wahai man, apabila bermaksud ia akan saboh urusan, fa innama yaqulu lahu, maka hanya saja berkata ia man bagi urusan, kun, jadi olehmu, fayakun, maka ada ia. Ada olehmu, maka ada ia. Ahatat bina, meliputi dengan kami oleh seluruh dosa kami. Bermula engkau itu yang disimpankan baginya dosa. Wahai yang disimpankan bagi tiap-tiap kesempitan. Adalah aku itu aku simpan akan engkau bagi ini saat. Nyoe simpan, cocok simpan. Jeuet ini. Nya. Ikhtiar pih jeuet makna. Nya, ya madkhur, ya madkhura. Likulli syiddatin kuntu udakhiru. Makna jih, ya, piléh pih jeuet. Akhtaruka au attakhiduka au aj'aluka dzakhiratan. Ya, benar. Aku jadikan akan engkau akan simpanan. Piléh pih jeuet di mana? Mukhtar, makna. Ya madkhuran likulli syiddatin, wahai yang dipilihkan bagi tiap-tiap kesempitan. Adalah aku itu aku pilih akan engkau bagi ini saat. Maka terima taubat olehmu di atasku. Karena sesungguhnya engkau itu yang maha menerima taubat, lagi yang maha kasih sayang. Nyan doa. Doa syiddah. Kemudian peuleueh lé mu, nyoe kon lé doa. Kemudian peulé ulée mu daripada menangis dan menghina diri dan merendah diri. Wa qul, dan katakan ulée mu, "Ya man la yasyghuluhu sya'nun an sya'nin." Wahai man yang tidak disibuki akan nyaman oleh satu kedudukan daripada kedudukan yang lain. Wala sam'un an sam'in, dan tidak disibuki oleh satu pendengaran daripada pendengaran yang lain. Ya man la tughallituhu kasratul masail. Wahai man yang tidak disalahkan akan dia nyaman oleh banyaknya masalah-masalah. Ya man la yabramuhu ilhajul mulihin. Wahai man yang tidak bosan akan dia nyaman oleh meuleumeh-leumeh ureuëng nyang meuleumeh-leumeh. Yabramu bi fathil ya min babi ta'aba, ai la yadjiruhu wa la yamulluhu. Bosan je. Aziqna, rasakan olehmu akan kami. Iban na buet na tensa. Ni rasakan, tayue rasa keunan, ya. Ya, meunan jih aziqna. Neupeurasa oleh droe akan kamoe. Nyoe basa istilah. Nah, nyoe taboh makna basa istilah, neupeurasa oleh droe akan kamoe. Ya, basa biasa peue keuh. Aziqna. Peurasa olehmu akan kami, barda afwika, akan dingin kemaafan Engkau, wa halawata maghfiratika, dan akan manis pengampunan Engkau, dengan rahmat Engkau, ya Arhamar Rahimin, wahai Allah yang paling kasih sayang daripada segala yang kasih sayang. Innaka ala kulli syai'in qadir, sesungguhnya Engkau di atas tiap-tiap sesuatu itu Maha Kuasa. Dipeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riwayat daripada Salman, Allah Taala neupeugét pada uroe neupeugét langét dan bumoe 100 boh rahmat. Bak uroe neuciptakan langét dan bumoe, Allah Taala neuciptakan 100 boh rahmat, 100 boh gaséh sayang. Kullu rahmatin tabaqu ma bainas sama'i wal ard. Bermula tiap-tiap satu rahmat itu tebal barang di antara langit dan bumi. Tiep-tiep saboh rahmat, nya rayeuk jih, teubai jih antara langét ngon bumoe. Tabaqu ma bainas sama'i wal ard. Ya. Tiep-tiep saboh rahmat, rayeuk jih antara langét dan bumoe. Fa anzala minha ilal ardi rahmatan wahidatan. Neupeutrön lé Allah Taala Keunoe dalam bumoe satu rahmat. Dari 100 boh, saboh rahmat sagai nyang neupeutreun lé Allah Taala keunoe u bumoe. Nyan deungon rahmat nyang satu nyan geumeuleumbah leumbut oleh ibu di atas anaknya. Dan oleh binatang liar, cicém sebahagian di atas sebahagian yang lain. Jadi, neupeugah peue? Saboh rahmat nyang neupeutreun lé Allah Taala keunoe bumoe, nyan untuk seluruh makhluk. Keu manusia, keu kaméng, keu bui, keu leumo, keu unta, keu segala macam, keu cicém-cicém. Atra nyang saboh nyan. Neubagi lé Allah nyan, nyang saboh nyan keupada meumiliaran manusia, miliaran binatang, miliaran cicém. Sehingga takalon lé geutanyoe gaséh sayang ma keu aneuk hana bandeng. Raya that gaséh sayang ma keu aneuk. Tapi beutateupeue nyan gaséh sayang mak nyang raya keu aneuk, nyang tapeugah lé geutanyoe sangat raya, nyan adalah atra nyang geumeureupah daripada satu kasih sayang Allah nyang peutreun keunoe bumoe deungon makhluk-makhluk nyang laén. Ya, sehingga binatang kleuet gaséh sayang sama binatang kleuet, cicém gaséh sayang keu aneuk cicém. Ya. Aliyah meunan cit, ya, sehingga trok bak guda, eh? Ya. Trok bak guda, sungguh nyang kat inya guda akan hafir. Putra reuh mana hafir? Daripada aneuknya guda karena takut bahwa, ya, menimpa ia akan dianya aneuk. Jadi trok bak binatang nyang ijaga aneuk deungon cara maséng-maséng, nyan adalah karena kasih sayang. Ya, keubeue, ya, ipeuduek aneuk bak teungoh, iéh, ya. Ya, iéh droe meulingka, iatô ulée aneuk bak teungoh. Nyan pakon? Karena kasih sayang. Ma keubeue keu aneuk keubeue. Ya. Cicém ngon nyan cit. Ya. Pernah takalon-kalon nyoe video kan? Ya. Ibeudôh ma cicém, ya, yak minta ampeuen. Idong yah cicém, ya teumpung. Ipadeuek aneuk bék keunoe ujeuen. Idong yah ya teumpung. Mai ka yak mita ampeuen. Iwoe mai. Iminah yah hai. Ya, itamong mai lam umpung, idong mai bak umpung, ibi aneuk. Ibi ampeuen keu aneuk. Lheueh ibi ampeuen, ipo lom mai keudeh. Idong lom yah hai. Ya, ipadeuek aneuk daripada ujeuen. Ya, nyan gara-gara rahmatun wahidatun, rahmat nyang saboh nyang peutreun lé Allah Taala keunoe bumoe. Fa idza kana yaumul qiyamah, óh watée uroe kiamat teungoh, neukeumbali oleh Allah Subhanahu wa Taala akan ini rahmat keupada 99. Fa akmalaha, ya. Fa akammaha. Na lam hana? Hana meupat kita, eh? Hana lam, eh? Kamma, akammaha. Nyang beutôi akmala. Peue? Akamma, peue makna akamma? Maka apabila adalah hari kiamat, niscaya mengembalikan oleh Allah Taala akan ini rahmat, ho neukeumbali keupada 99. Maka neupeugeunab ianya Allah akannya rahmat akan 100 boh rahmat. Fayurhamu biha, ya, ibaduh. Fayarhamu biha ibadahu, maka gaséh sayang Allah Taala deungon 100 boh rahmat nyan akan hamba-Nya Allah. Ya, saboh bunoe kan neuciptakan 100 boh rahmat. Gaséh sayang Allah, saboh neupeutreun keunoe donya. Watée uroe kiamat, atra nyang saboh nyang ka lheueh neupeutreun lé Allah Taala keunoe bumoe, nyan neupuwoe lom bak sot. Tamah ngon atra 99 jih. Maka sempurnalah, ya, rahmat Allah Taala 100. Nyan ngon 100 boh rahmat nyan akan neugaséh lé Allah Taala keupada segala hamba-hamba-Nya teungoh bak uroe akhirat. Kan ka hana teunoh bayang lé? Ya, dub gaséh sayang ma keu aneuk, peue keu ma ureuëng atau ma binatang, nyan ka sangat luar biasa. Ya, tapi nyan atra nyang meureupah-reupah daripada, ya, bayangkan, uroe akhirat teungoh, 100 boh rahmat Allah Taala akan neugaséh keupada seuluruh hamba-Nya. Ka. Alheuh nyan, ya. Peue nyang ukeue nyan ju lam hadis. "Lillahi asyaddu farhan bitaubati abdih min ahadikum idza sakata alaihi ba'iruhu qad adallahu bi ardi falatin." Bagi Allah Taala itu sangat berat nisbah senang dengan taubat hamba-Nya Allah ketimbang daripada seseorang kamu apabila gugur melarat di atasnya seseorang oleh keledainya seseorang, qad adallahu, yang sungguh dipeusesat yang keledai akannya seseorang di dalam bumi yang lapang. Seunang Allah Taala keupada hamba nyang beurtaubat leubeh brat tabandeng deungon seunang sidroe-droe ureuëng gadôh guda bak teungoh rimba, gadôh makanan, sidroe geutok bak teungoh rimba inan, até dudoe guda nyan ka iwoe beuthot. Nyan seunang ureuëng nyang gadôh guda bak teungoh rimba, watée guda nyan ka meurumpok keulayi, ubit tabandeng deungon seunang Allah Taala teuhadab ureuëng nyang beurtaubat. Nampak? Sidroe ureuëng geujak keudeh meuteue lam gunong, geujak lam rimba. Ngon guda, na makanan, na peue kheun beukalan leungkap. Dudoe bak istirahat-istirahat, teungeut geuh. Ban jaga teungeut geuh, guda ka hana lé. Guda ka hana lé inan bak geuikat, beukalan ka imé lé guda, gobnyan tok sidroe bak teungoh rimba. Nya, binatang buas kôb dum. Hantu cukôp jai. Nya. Dubna susah geuh. Nyan kon brat that susah geuh. Dudoe teungoh brat-brat susah nyan, krup-krup ka trok iwoe guda keulayi. Nyan teuwoe guda nyan dubna seunang geuh. Kon sadub ngon susah bunoe? Hai meunyoe susah bunoe cukôp brat susah, até seunang ka cukôp brat cit. Ya, brat that seunang nyan. Ya. Nyan seunang ureuëng nyan ngon seunang Allah Taala teuhadab ureuëng taubat. Soe brat, soe rayeuk? Rayeuk that seunang Allah. Ya, nyan sekedar perbandingan buat meunan. Arti jih ureuëng nyang sisat bunoe guda geuh nyan ka gadôh persiapan, ka gadôh bak teungoh gunong, sidroe geutok inan nyan abéh brat susah. Watée dudoe guda nyan iwoe keumbali, abéh brat seunang geuh. Ya. Bandeng ngon seunang Allah Taala teuhadab hamba nyang beurtaubat, leubeh rayeuk, leubeh brat seunang Allah Taala. Ka. Lihat dalam hadis, "Innallaha, inna lillahi malikan, inna lillahi malakan muwakkalan biman yaqulu ya arhamar rahimin." Sesungguhnya bagi Allah Taala itu ada malaikat yang diwakilkan dengan orang yang berkata, "Ya, ya arhamar rahimin." Allah Taala neukirém sidroe malaikat keu ureuëng nyang kheun, "Ya Arhamar Rahimin." Faman qalaha salasan qala lahul malak, maka bermula siman yang berkata nyaman akan dianya ya arhamur rahimin akan tiga kali, niscaya berkata nyaman oleh malaikat, "Inna arhamar rahimin qad aqbala alaika." Fasil. Ureuëng kheun, "Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin." Nyan watée ureuëng nyang geukheun lhée goe nyan, neukheun lé Allah Taala nyang neukirém keu ureuëng nyan bunoe. Neukheun lé malaikat nyang neukirém lé Allah keupada ureuëng nyan. Peue geupeugah lé malaikat, "Sesungguhnya Arhamar Rahimin itu sungguh menerima di atas engkau, sungguh menghadap di atas engkau. Qad aqbala alaika." Allah yang maha gaséh sayang di antara segala gaséh sayang ka neuhadap keu gata. Fasil, minta olehmu. Nyan kheun lé malaikat. Meulakée, Allah Taala ka geuhadap di ateueh droe. Arti jih peue? Ureuëng nyang geukheun ya Arhamar Rahimin nyan lhée goe, ya, nyan mustajabah doa. Dalam riwayat Hakim, diriwayatkan hadis oleh Hakim daripada Abi Umamah. Abi Umamah, "Ya Arhamar Rahimin, wa ya Arhamur Rahimin kanzun min kunuzil jannah." Dan bermula ya Arhamur Rahimin itu satu gudang daripada gudang-gudang syurga. "Wa man da'a bihi alfa marratin fi jaufil laili li ayyi hajatin kanat minal hajatid dunyawiyah wal ukhrawiyah qadallahu hajatah." Nah. Dan bermula siman yang berdoa nyaman dengannya, "Ya Arhamur Rahimin," 1000 kali, alfa marratin, akan 1000 kali, fi jaufil laili, di tengah malam, dalam rongga malam, li ayyi hajatin kanat, bagi apa saja hajat ada ia, daripada segala hajat duniawi dan ukhrawi, niscaya menunai oleh Allah akan hajatnya. Ya. Ureuëng nyang geumeudoa deungon "Ya Arhamar Rahimin" teungoh malam siribée goe. Barang peue hajat jeuet. Hajat donya jeuet, hajat akhirat jeuet. Nyan neutunaikan hajat ureuëng nyan lé Allah. Siribée goe. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Beukhusyuk. Nyan peue nyang teulakée neubi lé Allah. Kiban? Hai meunyo hajat-hajat nyang duniawi nyan, nyang hana tateupeue jroh lé geutanyoe, payah tatafwid. Kiban? Hai kureueng ikhlaih. Ya, meuseu tanyoe. Ya, gara nyoe peureulée that péng, taduek teuk tabaca nyan siribée goe meuseu kan. Ya, nyan ka. Ya. Hai seubeuna jih beumurni keu zikir. Ya. Man nyoe tika geuyue meudoa ngon atra nyan. Kiban ham keureuléng. Ya? Ya. Ya, peureulée ngon teurimong hajat geuyue meudoa deungon Ya Arhamar Rahimin. Ya. Pahala meudoa hana, hajat boleh jadi trok. Teuga ureuëng baca surat Al-Waqiah karena ngat mudah rezeki. Boleh jadi rezeki mudah, tapi pahala baca Al-Waqiah kadang ka gadôh. Hai ka ria, putra ria, ngat na péng. Lawan daripada ria kan ikhlas, makna ikhlas kan beribadat karena ridha Allah. Beribadat karena ridha Allah nyan ikhlas. Beribadat bukan karena ridha Allah, ria. Ngat mudah rezeki, termasuk surah bukan karena Allah. Nyan makna ria. Eh? Nyan idéh peue wah nyang jeuet, peue kheun termasuk Ibadat nyang jeuet ngon ria meuseulaweuet, nggih. Ya, meuseulaweuet walau deungon ria. Peue makna ria? Hai kon taharab rida Allah lam seulaweuet. Jeuet meuseulaweuet ju. Kon makna ria inan teumasok jeuet grob-grob. Nah. Makna ria ka lawan ikhlas. Ya, meuseulaweuet ulèe mu walau deungon ria. Makna jih peue? Meuseulaweuet ju walaupun kon taharab rida Allah. Kon karena mengharap rida Allah. Meuseulaweuet ju. Ya. Grob-grob. Ha, nyan laén lom. Ya. Nyan bukan tu, nah, jeuet meuseulaweuet walau deungon ria. Grob-grob. Nyan kon bak surah hadis nyan. Ka. Ya, nyan. Amai nyan. Nyan tanyong cem-cem. Heh? Tanyong cem-cem amai. Hai meunyoe ka rayeuk meunan. Hai dak hana talakée kan teupeue cit lé Allah nyang peureulée tanyoe. Kan? Ya. Hai ngon ka rayeuk ureuëng, rayeuk tingkat. Ureuëng ka rayeuk, ka peue kheun ka beutôi-beutôi meuteue jih. Geumeudoa. Keudali gobnyan ureuëng fakir meuda. Hai dak hana talakée, kan teupeue cit lé Allah Taala. Putra nyang peureulée geutanyoe. Mangkeu le si neubi lé Allah atra-atra nyang hana talakée tu. Soe na lakée nyoe geutanyoe beurayeuk? Ka hana? Atuha tu sering. Nyang ka atra hana talakée neubi lé Allah. Hana neubi meutamah meuteue bangkai jeuet ureuëng geulah dua teude neubi Allah beurayeuk lôn, trok geulah lhée teude neubi beurayeuk lôn, meurumpok meukawen. Hana. Hana ureuëng lakée beurayeuk, tapi ka habéh rayeuk teudub. Nah, jadi jai that nyang neubi lé Allah atra hana talakée. Ya. Jadi, teuh nyang hajat geutanyoe neutri lé Allah. Ya, ka ureuëng-ureuëng jih geupeugah, "Qad kafani ilmu Rabbi an," peue kheun, "min suali wa ikhtiyari." Ya. Sungguh meumada akan lôn oleh ilmu Tuhanku daripada, ya, meminta dan daripada memilih. Ya, hana payah lôn doa lé. Ya, peungeutahuan Allah Taala teuhadab lôn ka meumada, hana payah lé lôn meulakée bak Allah. Oh, na cit tameudoa pu, nyan pu syahidun li iftikari. Ya, wa du'ai dalilun ala iftikari. Lôn meudoa, nyan keu dali bahwa lôn nyoe adalah ureuëng fakir. Kon lôn meudoa nyan gara-gara meunyo hana tameudoa hana geubi lé Allah, kon nyan. Nyan. Maknanya meuseu nyoe ka tabaca nyoe, "Ya Arhamar Rahimin" 1000 geu. Hana trok nyang geutanyoe meulakée. Kadang ka neubalek lé Allah neutuka. Ya. Lakée péng, jok meuh. Ha, kan? Ha. Ya, upu péng tu ka bukah. Ha, kan? Nanti ka habéh. Ha, jok meuh, gantoe ngon meuh tu. Ha, bèk peugah tu meunoe, ka lheueh kubaca nyan, "Ya Arhamar Rahimin" 1000 geu. Teungoh malam khusyuk kula, mana geutrok? Ti peugah lah di trok. Ya. Kan gantoe. Allahumma ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Iqdi hawaijanad dunyawiyah wal ukhrawiyah. Ya. Ya Allah, ya Tuhanku, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, tunai olehmu akan hajat-hajat kami, duniawi dan ukhrawi. Nyoe tageumeudoa lé meusanéh. Wa wafiqna li islahil niyati bijahi sayyidina Muhammadin khairil bariyah. Wa ahli baitih zawin nufusiz zakiyah, dan beri taufik olehmu akan kami untuk memperbaiki niat. Untuk peujroh niet. Geumeudoa taufik untuk peujroh niet. Bijahi, dengan kemegahan Saidina Muhammad, khairil bariyah, sebaik-baik manusia, wa ahli baitih, dan dengan kemegahan ahli baitnya Nabi, zawin nufusiz zakiyah, yang mempunyai jiwa-jiwa yang bersih. Ka. Summa tusalli ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian kau berselawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ala alih, dan di atas keluarganya Nabi, summa tastaghfiru li jami'il mu'minin wal mu'minat, kemudian engkau minta ampun dosa bagi sekalian mukmin dan mukminat, dan engkau kembali kepada taat Allah Jalla Jalaluh. Maka adalah kamu itu sungguh kamu bertaubat akan sebagai taubat yang sebenarnya. Wa qad kharajta minadz dzunub, dan sungguh engkau keluar daripada seluruh dosa, hal keadaan engkau itu yang suci seperti hari yang dilahirkan akan kamu oleh ibumu. Wa ahabbakallah, dan mencintai akan kamu oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan bagi engkau daripada fahla dan fahla. Wa alaika, dan di atas engkau daripada keberkatan dan rahmat, itu barang yang tidak meliputi dengan barang oleh cerita orang-orang yang cerita. Dan hasil bagi engkau oleh aman dan oleh kelepasan. Dan lepaslah engkau daripada murkanya Allah, wa ghussatil ma'asi, dan daripada pedihnya maksiat. Wa baliyatiha, dan balanya maksiat, pat lepasnya dalam dunia dan akhirat. Wa kunta qad qata'ta hadzihil aqabah, dan adalah engkau itu sungguh engkau putuskan akan ini rintangan dengan izin Allah Subhanahu wa Taala. Wallahu waliyul hidayah bimannih wa fadlih, dan bermula Allah itu yang mewilayah hidayah dengan nikmatnya Allah dan karunia-Nya Allah. Nyan ka tapeubuet lagée nyan, nyan ka geukheun geutanyoe taubatan nasuha. Ureuëng nyang bertobat, tobat nasuha. Nyan ka tateubiet daripada dosa, saban lagée uroe lahé bak mak teuh. Nyan ka abéh akabah nyang keudua. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.